Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, nagasat nga tenga ti aldaw, tayo amin na sa pada papagaya, maldaw ti Martes, petsa 5 di bulan ti Hulyo, 2022. At to'y na po ti damdamag ni Berto, dito ti pagayam yun, ni Robert de la Cruz, kaduak ni Mark Francis Paulino Agustin, iribiyang ti technical control, tapno da kami apo ti mangidanon, kari ti damdamag, issues topicos ngintay manen talantanen, kanintay pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Madamdama apo, pagsasaritante ito, deti ngimato manen apo nga inflation, when bimaba nga balor ti piso, imabuti na po ti 6.1, gagayem ken kamsat ti inflation, ti pagilian tayo Pilipinas or that purchasing power ti kwarta tayo gagayem ken kabsat. Kabayatan na dati gakatapo nga mangi-extend, mangyatidog ti termino ti presidente, vice-presidente ken subagmanong opisyales gagayem ken kabsat lokal, opisyales lokal saan kano nga pakabenepisyaran da presidente Bongbong Marcos ken vice-presidente Sara Duterte. Pagsasaritaan tayo pwede ito gagayem ken kabsat. Iti sabaling nga bangir divorce bill kayat manen ni Congressman Edsel Lagman nga ipila iti biyang ti Kongreso 19th Congress tapno mapagbalin nga naan-anay nga linteg ti nasaong bill gagayem kabsat nga iti pay kalabes nga Kongreso ada deto yen nga bill gagayem ken kabsat laeng medyo naawanan dan sa iti tiyempo tapno trabahoen when aprobaran da detoy isu nga isubli ni Edsel Lagman, diputado Edsel Lagman tinasaong gakat tapno mapagbalin nga naan-anay nga linteg. Okay? Babantayo di beneg ti agrikultura. Gaputa ti presidente apo ti mangimando ti Department of Agriculture kas DA secretary at the same time presidente ti Pagilian ana deti wagbagana apo nga masagana 150 ken masagana 200 nga programa iti biyang ti paadu iti apit nga irik detoy ket sungbat para iti detoy agpangpangta gagayem ken kabsata nga food crisis. Iribiyang ti pamati gagayem kay kabsat relihiyon ti relihiyon Roma Katolika gagayem kay kabsat apong dumdumngeg ti biyang ni Pope Francis saan kanupay nga agikat iti pwesto wenno pumanaw wenno mga saan na pay nga bakansyan ti pwesto na kas Santo Papa. Dagitoy di rin sa gana tayo, apo nga intay talantanen, ken pagsisinukatan, ti kapanpanunutan. Ngayon kasangwanan na, pagyamanan tayo, digiti sumaganada, ti CB Farm, iti Bares Besding Ilocos Norte, kukwa da Mr. Dado Belisario, ken Mrs. Janet Belisario, Erlinda Firminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Carmela Walker, ijay San Diego, California, Kastameteng ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ti CLJ Store, ay ti Batak Road, gagayem ken kabsat, paset ti Barangay 22, ken Lavenia Saloon, gagayem ken kabsat. Agkasapulan da po, karitay manicurista, para pukis, kada sa aminen, nga trabaho apo nga pagpapintas, wenno trabaho iti maysa nga parlor, mabalin nyo apo ti papan agaplikar, ken ni Mr. Jaime Perdonio, wenno ni Ma'am Celia Perdonio. Kabayatan na, thank you kay Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mili Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Juanito Muller Fariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Wayne Rumbawa, iti San Jose, California. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Kani Jewel Centillas, iti Maui, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok?
dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, irugito yun na po. Dito programa tayo, di kita sagana tayo nga hindi pagsasaritaan, iti dating aldao, iti programa tayo damdamag ni Berto. Okay, inlay na po kadeti kalikagom ni Diputado Edsel Lagman nga panang isubli po iti sa Kongreso when iti pagpandayan linteg ti divorce bill. Diti legal by a court apo nga panakadesisyon ti panagsina ti agasawa tapno legal di panagsina da agagiyem ken kamsat según ken nilagman tilaengen pagilyan te nga Pilipinas ken Vatican nga Kristiyano nga pagilyan ti saan nga nangadaptar iti diborsyo when no legal nga panagsina, but we have legal separation in the Philippines gigiyem ken kamsat nga detoy maanumet lang iti korte ngem adda masapol nga adda ti grounds gigiyem ken kamsat no apay nga aramiden nyo ti agsina nga kasagasawa. Okay, ti dati kung daway mapantay apo di isla ti Hawaii di ba addan di kita kadaraan tay nga Filipino together with Ilocanos nga nangavel iti diborsyo ijay Hawaii gagiyem ken kamsat no sa dinno may sa detoy kadagiti lugar nga legal apo iti panagdiborsyo wenno panagsina dagiti agasawa. Okay, ni Mr. Manny Pascua makainuman tayo iti detoy nga gundaway ana dagiti observations na may panggep ti diborsyo na dagiti grounds nga mabalin nga agpila ti agasawa iti panagdiborsyo gagiyem ken kabsat. Okay, Manny, nembag nga rabim dita Hawaii tenga ti aldaw mi dito pagilya na Pilipinas. Go ahead, Manny. Yes, Robert, nembag nga bigatyo dita nembag nga aldaw yo dita Pilipinas actually ket July 4 mi ditoy Amerika itata ket piyesta opisyal aldaw nga pan nakaselebrar iti Independence Day when the 4th of July ditoy Amerika bombo Robert ket may panggap datoy topic mo may panggap iti diborsyo ket talaga nga adumeten digitay Filipino Ilocano ditoy Hawaii nga nang tunoy iti nadakamat nga proseso iti panagsina dagiti agasawa Robert amom naduma-duma dagitay rason no apay nga agsina dagiti agasawa ditoy Amerika ditoy Hawaii ngem may isa ka dagiti maobserbaran tayo nga puon ken gapo no apay nga dagitay sisina nga agasawa pakirabanan dagiti Pilipino Ilocano ket napakaseknan iti third party wenno dati mabalin nga panakikamalala ni babae wenno ni lalaki wenno may panggap iti problema iti
kwarta bumbo Robert ket among kadi nga ditoy Hawaii na ipablaak pa iti kalabes nga no maminsan adamot digita yung Pilipino nga di na kayo ti makidiborsyo gapo iti utang na loob uray kabkabilin ni Sunan datay asawa na gapo nilakay at nangalaking kuana ditoy akit uray agbalbalinan nga punching bag haan nga detective timek ni babae haan na nga irekreklamo ni lakay na Robert isong ado digitay adda digitay martir Pilipino Ilocano nga nakaumay diti Amerika agsipod itay-tayan dati bagida manipod ka diti tao nga nangala kada kwada Robert. Okay. So ano digiti aside kadi ko na panakapukawen tirik na titunggal maysa gaputa dan third party financial kasano nga proseso ti dadalanda kasi mga namangmangig ko ket parang ada digiti vote nya papanamditan mabalim mo ti agaplikar ti diborsyon na mani parang ganun lang ka-abilis o ka-simple iti pa nagdiborsyo iti dita isla ti Hawaii or ti Estados Unidos. How's that? Robert, diti Hawaii no asin no datay agtarigagay nga makisina isla kumano nilalaki ti agtarigagay nga makisina nga talagan aket isuna ti mapanagpila iti diborsyo iti korte ket agpila ka adda bayadam Robert. Yung dasang ko lang masigurado naman no ti bayadam ang kasangwanan nga marugyanan datay diborsyo yo ije korte aglasat kayo kada iti counseling ako nada. Talagang alaan dati panagsarita yo iti rawarti korte no talaga nga saanin nga maayos maurnos ti panaglangan niyo akit magnanti proseso Robert kastanukwa ti kuwa dapat itay agsarita dan mabingay-bingay digitay sa rikwada agtartaros tumatan na di pan nakausig na ije korte awanan ti inatrasan kasi bumbo Robert dapat digitay sinsin na naging diborsyo tapno laeng dulinda digitay sa nikwada diti Hawaii no kabombo Robert ang runa no naganan napigsa pa lang ni lalaki ket adot sa nikwada no kayat mo nga tunoy na ti insurance nga ited ti gobyerno ket agin diborsyo kayo tapnon saan nga maafektaran na itay nagsapulan nyo daligili ka kasi nga mangig kubombo Robert no makwalipikado ka nga tulungan ti gobyerno when it comes to medical assistance. Okay. So after the divorce Manny, ti monitoring ti biyang ti gobyerno especially kadagiti ubing kasi dito may isa kadagiti makikita anda diti batang lansangan gapu iti saan niya pa nagkatinuluyan digiti naganak especially teenage pregnancy pero dita ti amo kakit ada ti pundo ti gobyerno nga pangtulong kaditi kakasta nga pamilya lalo no medyo talaga narigaten ti panagbiagda dita kumusta digiti ti monitoring ti biyang ti gobyerno kadagiti anak digiti agsisina agdidiborsyo Manny. Amom Robert diti Amerika no nagsina ti agasawa no kaswarigan menor de edad no alang ni babae datay anak nang runa no menor de edad ket agubobran ni lalaki obligado ni lalaki nga mangted suportar iti anak Robert ket no haang ka nga naganan haang ka nga agsustento akit gobyerno ti kalaban mo. So kasta Robert ti ala na akit no ni babae ti agtrabaho tan ni lalaki nang ala ti anak akit ni babae agsustento kasi ti ala na iso nga
dati ko na mga mabalin nga agwalang-walang haan ta amo dagiti menor de edad dagiti foster parents nga makod ko na dito no saan kwalipikado ni ama ni ina nga mga latay anak alpasan ti panagsinada at dagitay mabalin nga mga ala ka dagiti nga ubing ket bayadan ti gobyerno Robert. Okay, Isudat ti mga iwan no kuha. Okay. So yung digiti ag foster parents gobyerno ti mang sweldo kada paki ate yung camera mo mani parang naka-close yung camera mo. Okay? Ada kami dito anti-party. Okay. So, Tagawi din. Okay, so meaning to say nga adda digiti ay ada pundo ti gobyerno nga pangbayad ka digiti mga laga ka digiti ubing nga anak digiti ag diborsyo. Roger, Robert, talaga nga adda pundo ti gobyerno nga ti gobyerno isudat ti mangtati kwarta karagatay ubing alaan da sada ipaiwan ti sa Bali. Robert isong digiti kunam nga palaboy nga ubing awan ti makikita nga menor de edad nga kasta diti Amerika tilang makikita Robert nga agwarang-warang sila kumaditi Hawaii kagitay adan ti major A kagiti homeless nga kunada nga agwaong-waong da awan ti balay da nagbalin na nga drug addict. Okay. Ada digiti limuarditan nya pasama ka talaga nga DJ kasla dito agsina digiti agasawa parang taan nga kayat no wen ken mabalin digiti anak dita no pay legal ti diborsyo ada digiti kasjayen nga pasamak nga talaga nga ti against ka DJ nga parang diborsyo ti naganak ket digiti anak da mani. Adda ti kasjay Robert ngem anang ti marami ti anak do kas paringan ta digitay naganak ket talaga mo nga sanda nga kasurutanen kasla asukin pusa da itunig ti pagtaengan and then nilalaki uno ni babae ket adda sa balin nga nasapulan na ket uray kasjay ti decision nagidi naganak no di mat ket digiti naganak ket awan ti matungpal no digiti naganak Robert. Okay. Yung mga yung digiti umay dita kasla kumakadating nga Pilipino or sa baling nga nationality nga isuda nagkasar da dito pagila na Pilipinas then nag-stay da dita pero dito nangyari yung kasalan are they qualified nga mga ability divorce dita pag Estados Unidos how's that? Dito Pilipinas no immigrant na ada tinagan nan ada digiti maalalimadamad ko Robert na naganan mabalindang abilan ti diborsyo dito no iti kasar nagsublida dito Pilipinas sa namot pa nga citizen akit ada Pilipinas kaya nagasapo dalata dalata inabilda nga paglintegan met iti Amerika. Okay. So meaning to say mabalin niya agsina da dita but ditoy still nga kasalda oray what about no digito iket US citizen dan mani mabalin Robert mabalin nagkasarda dito to may dito si US citizen dan akit talaga nga sinadan mabalin nang tumatyag petition ti asawaan da ditan Robert nga tawing na dito iso ti amok. Okay, meron pa yung yung parang di kita papaspasa magidi nga parang di kita pada nga lalaki ket sla sindikato ter aramiren da nga umay da mangi kasar dito or fiancé nga kunada o alaen da di then after that idiborsyo da nga parang may ada bayad di kita lalaki nga kasjay ada pila ti kakasta nga mapaspasamak or parang nasirip meten or na-check ti gobyerno di kita kasi nga mararamid mani addan sa ba Robert mararamid pa lang dito ng kasla idikuan ta nakita ti gobyerno ta
no sa kumatay lalaki ket kada talong atawen nga sa kumano citizen ka talaga kada talong atawen no when uli mga tawen ka nga umay umasawa dito sa Pilipinas sa motawingan nga umay ditoy akit adda pa dudwa ti gobyerno ng San Robert kasi tikas la pagbalin ng mga negosyo sumanti madamdamag ko kunada kat $15,000 up to $20,000 or nangat nga to pa iti pabayad digitay daddo mga lalaki iti Amerika Robert ngem addamet digitay makapag itilaksin nga kasi titulagan ag tipunda tada na amok nga takasulsona ba Robert taga Ilocos Norte ko nakabakit di at titulagan ni Antina kanya lalaki bayadan na jay sa bali nga puli mapanasawaan natin kaanakan na dito Ilocos Norte inat tanakit idi inyawa nagawid ni dati iasawa da nga lalaki akit hindi nakita na di babae personally akit na develop so okay. na nakita kahit awatan ta kwarta kahit kung asawa ti anak kampuna na Robert okay adda na gini kakasjay but adda pa lang di kasjay nga ang maararamid nga atap idi ket adamot ng siguro kat manmano manmano tada kami no ko rigitay sa bali nga puli nga numakita da nga na dito sa ko man nataripato rigitay agaputa ilo Pilipinas ket talaga nga di da paluspusan kayat nga agbalin nga asawa. Okay. What about nagdiborsyo ngem nagsinubli dan sabit ka kasya pa nga ano adda pa lagi kakasta nga kaso Robert nagdiborsyuda and then nagasawa da manen. Okay. Remarry balbali nga kasar da manen. Yeah, daman digiti babae ko mga agpasikog ti naduma-duma nga lalaki. And then takayat dati child support ng runo ti lalaki nga kapten da dakkel ti pinastrabaho na. Parigang kuma Robert no kuma nakatalok at anak mo na nagawin na nakalima ka and then agsasagan sa data at hamo kahit ti paikasar yung kahit mo mga alati child support manipod ganyan nakaputot king ka kas parigan tabinulan lima nga menor de edad ti pasuportaram tas nagpipito gasot nga tubyar no pilangan mo naman ti in county ti binulan no 7 times 5 kun amlatan okay but ano nga talaga okay so suma total talagang tuloy-tuloy yung divorce dita awan digite hassle or kasla ko observation or remoir iti anyaman nya research or study nga the negative effect na kaditi tattao especially dito bubing dita nga diborsyo dita Estados Unidos mani awan ti kasjay dito Robert kasla awam mo ti makita nga epekto siguro ti panagsina digiti agasawa no damdamo na nasakit ka rin di anak minto no daddo mga aldawan akit maaawat na siguro ta dito kat dapat nagitag didiborsyo nga aggaye magiti do nga babae nga nagbalin nga asawa kan ex ti lalaki. Okay. Okay, so so kada gitoy kasanot kabayag yung the process of divorce dita Estados Unidos kasi kailangan yung korte di ba? Korte timang desisyon dita. So kasanot kabayag ti proseso. Go ahead. Ti talaga nga mapagtuluagan yung agsina it's tawon nasurok sa mga tawon Robert kasi na doon ang tawon and then ang damat digiti ang divorce lang arudan ni babae wala ni lalaki dito pa lang ngayat nga pirmaan ti divorce paper ada kasjay
Okay. Yung mga i-represent mo na ground, ano di kita no adaman malagip mo mani nga i-require ti korte nga ground for divorce para ka diri agasawa. How's that? Ito, umuna tayo na karoon, may pagkakti kwarta, may pagkakti pa ng lalaki, para kay lalaki, wano pa na kay babae, digita na tumadu, mga karonan nga rason, Robert. Agsasina, digita agasawa, wano jak naragsakyan kunana, tama, da sa bali ako, kunana, no fine ko na ba't may sanakat, di go. Kasi Robert, kasi sitwasyon na kuha. Okay, Manny, maraming salamat. Iti inted mo agundaway nga mapagsaludsudan ta ka or mapakamuan tayo pagibasaran tayo ditoy pagilya na Pilipinas kalpasan nga kayat nga i-refile ni Congressman Edsel Lagman dito yung divorce bill iti biyang ti Kongreso. Once again, thank you very much and go ahead na with your extra, Manny. Okay, you're welcome, Robert. Manny po dito Aloha State, back to you. Okay, maraming salamat, Mr. Manny Pascua. Okay, dito yung nagbali na pong takder ni Edsel Lagman, gagiyem kay Amsar amok nga tibiyang di relisyon, especially apo tibiyang ti Romano Katolika, hanya welcome kadakwada ti panakatratar or panakapabor ti makunkunang diborsyo. So with same-sex marriage, amutay deta. Okay, but ti ponto ni Lagman, datay laing na Christian country, di ba? Only Christian country in Asia kung kuna dati Pilipinas, ti saan nga nang adaptar wenno nang arakop iti legalidad ti diborsyo. Ya, padaan nyo, binsa-binsa tayo apo, deti takder, ti author, ti nasaong bill wenno gakatapo para iti diborsyo. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR building. JAMR Construction Supply iti JAMR building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti syudad ti Lawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyon, di lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ka, ginaturalesa tayo, no? 90% met ka di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yun, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga
mabaling nga dadili kadakwada ng nabigsada nagurigor ang damit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, dan na pala basa po, talupulog at may sa minutos kalpasante, oras tayo yung alas 12, gagigim kabsat. So, pagsasaritaan tayo po, may panggip ti diborsyo, dito pagilian tayo nga Pilipinas. In pila manen, ni Representative Edsel Lagman, ti Gakat, dito House Bill number 78, legalizing divorce, itibiyang ti pagilian tayo nga Pilipinas, dito na ipila po ka dito 19th Congress, gagigim kayong kabsat. Ni Lagman, ti principal author, timunan niya Gakat wenno mapagbalin nga linteg bill iti legislating absolute divorce. Tapno maikan kano apo ti makunkuna nga mamalmaltrato, tormented nga asawa iti waya-waya manipod kadi abusado nga asawa da wenno panakaabusar da iti marital relation. Iti may padamit daeng Gakat gigiyem kaabsat naipasa iti third reading babae di House of Representatives iti 17th Congress iti palabas sa 17th Congress ngem saan niya na aksyonan detoy babati Senado gapo iti time constraints kinakurang apo ti oras. May isa nga identical divorce bill tinaaprobaran babae ti Committee on Population and Family Relations ti 18th Congress ngem nabaybayan deti apo iti biang ti Committee on Appropriations gapo iti na experiensya wenno di malapos kada tayo nga COVID-19 pandemic sa aprobadon gagiyem kay kabsat babaen iti committee iti lower house ti Committee on Population and Family Relations gagiyem kay kabsat diti kalipas apong Kongreso 18 Congress nga misumit dedi agrairan ti COVID-19 segon iti diputado nga nilagman tinasao nga Gakat ket detoy apo ti mangi reinstallate iti absolute divorce kas maysa nga up-sequel iti Reproductive Health Act maligip iti Reproductive Health Act gagiyem kay kabsata nga daytoy metlaeng ket maysa ka diti uno maysa iti nga utor iti sao nga measure nga nakasentro kadagiti babae gagiyem ken kaabsat DJ apo ti takder ni Lagban inlalawag tagpampadaylintek nga lilaengen Pilipinas ti Pilipinas malaksid iti Vatican ti saan pay apo nga mapayalubusan wenno saan pay nga nangarakop iti pan nakaipalubos pan nakalegalize ti diborsyo. Segon kadagiti kunana pay nga digiti Catholic countries iti entero nga pagilian ket binigbig wenno inarakop dan ti absolute divorce. Inpeteng nilagman nga ti absolute divorce ket maprak-practice idi pay pre-Spanish Filipinos ken detoy ket uray idi panawen ti American era oray pay iti Japanese occupation Spanish era gagayem ken kamsat wenno umay panangsakop dagiti Espanyol iti pagilian tayo panawen ti Amerikano ken kangrudaan na po idi panawen dagiti Hapon ket adda kanon diborsyo innayon ti agpampandaylinteg nga urebyay ti biyang ti Supreme Court ket kanunungan na ti makungkuna nga severance ti maysa nga marriage bond iti maysa nga disente nga pannakailepas detoy tapnon ti kasta maibilang nga natayen ti kalaysa wenno kasar ayun digiti takder ni ti author nga ni Edsel Lagman amuyo apo digiti pagpampandaylinteg already biyang digiti konseho ti syudad konseho ti biyang ti munisipyo iti biyang ti Sangguniang Panlalawigan provincial board adadete panang depensam kadijay Gakat mo gagayem kayong kamsat apo nga author speech kung kunada no ko kada dami namin or no napang ka nagtakder tapno TED mo DJ Gakat mo dito makungkuna apo nga pagdidebatyan nyo questionaranda ka or agdamag dito kakadwam
interpellation nya kunada apo iti biyang ti biyang ti puko panagpanday ninteg. So kung nanukwan ni author, I'm now ready for interpellation, Your Honor. Kunana, then agtakder, digiti padam agpampanday linteg nga questionen da ka or agsaludsud da keng ka kadigiti grounds mo, digiti nagdudumang nagibasaram, awang ka digiti masalungasing agdamang alinteg or anyaman. Gigiyem, iso digiti apo digiti dapat nga depensaam digiti gakat mo. So digitoy posible nga digitoy ti idasar ni lagman nga pang depensana kada ito'y bill na gagayem kabsat bill number 78 nga mang-legalize iti diborsyo iti pagilyantay nga Pilipinas nga deti ket matratar iti 19th Congress gagayem tapnon ti kasta ket sa bagay adu digiti umanamong adu digiti ti panunot na ket nga siyempre ananwempe lang nga pag agtip-tipon da ananwempe lang nga balido DJ Kasarda uri sa andan niya agtip-tipon napanin nakitipon ni babae ken ni boyfriend na napanin nakitipon ni lalaki ken ni girlfriend na kaslala DJ ket awaren basuran basura DJ kontrata na di ba nagkasaren di marriage contract nga pinirmaan dati sangwanan ni Apo Padi, sangwanan ni Mayor, sangwanan ni Apo Huwes, gagayim ken kakabsat, ananwempe lang. Apo nga, adati kasjay, adati kakasjay Apo. Nga panangi papan, no di mo pala ikan idangarot ti waya-waya, nga kasla ka dito takder ni Edsel Lagman, gagayim ken kabsat, nga DJ maturtorture di kita bambae gagiyim kay kabsat iti day saan nga napintas nga marriage life da then let them go let them go free iti day nga kasaren gagiyim tapno awanen diti mang balakid kadakwada o kita inyo ni Manny kunare di Hawaii dapat di kita agin di diborsyo anda di kita aramiden da kasla pangiliklik kadakwada kadite nyaman na pong or kinabaknang da or anya digiti Estados Unidos so da digiti kakasjay apo nga kapanunutan gimamuyo medyo narigat tayo apo latta nga endetoy may isa ka digiti sa ludsud ko ken ni Manny anong mangyari sa mga bata dito pagilyantay nga Pilipinas gagiyem ken kabsat there are some adda digiti especially that unwanted pregnancy teenage pregnancy gagiyem ken kabsat nga mapaspasama ka po yung unwanted or teenage ubingda apo nga nagsikog or saan niya yung kakayatan niya pa nagsikog kaputi ti Rick na gagihim kabsat na aramid na nagkanaig aksidente tumama nagsikog intulukwan aginnuma da mauman ni lalaki mauman ni babae or kaputa ubingda pa makasapul dat sa bali ada di kita kakastan gigihim ken kabsat nga napaspasamak. So yung ti agbalin dita apo nga kang runaan niya biktima digitay anak o may mesa or dua nga inyanak da. So dat agbalin niya biktima. In US gigiyem kay kabsat baknang ti gobyerno. Baknang ti gobyerno da uray digitay familia apo nga awananen gapu iti constraint or anyaman apo nga rason nga isuda ket na awananen iti pagbiyagan. Mabali na po nga tibiyang ti welfare kuna welpia kuna da naka-welpia that is welfare from social kasla kuma the Department of Social Welfare and Development Office DSWD agagiyim ken kabsat yun yung nila yung DJT bentahe da digitay nasyones especially United States kitaem digitay nagdiborsyo sa jay dijay saludsud ko kini Manny tatay digitay nagdiborsyo sa jay gagayim kabsat anat mapasamak kariri anak da kunada busy ti tao sa jay very busy kunada nga rod ning kagpasya reject no deti pagtaro sa mga balay ket agkita kay ti rabii sakay tumanlag kita no sumaruno arabi gaputa parbangon sumangpet no maturog tumet no busy nga rod nga gagayim kay kabsat so yung mga parents apo nga daan ti anak gagayem kay kabsat nga digitoy ket nagidiborsyo kasano nga makapagtrabaho da no adda di ubing apo so ti maranami di jay
adda pundot ti gobyerno nga itedda po iti social welfare or pundot ti gobyerno tapno mahayran digiti foster parents wenno agaywan kadigito yung ubing. Okay, no dito yung pagilyantay nga Pilipinas, ti pakaramidan ti kasta. Do we have that fund, as much as that fund, tapnon ti kasta, mapunduan met apo ti mabalin niya mga ano. Ikitatapay kitawa ti maititit tayo. Di ba, I think, former President Gloria Macapagal Arroyo, idinapusgan kas Social Welfare Secretary, isunan sa akin programa apo di ahon batang lansangan. No diya kagriro iti pananglagip. It's either Ming Ramos, DJP ni dating First Lady Ming Ramos, asawa ni dating Presidente Fidel Ramos, or dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Basta dakas diyan nga programa idi. Nga tigagem na apo ket kayat da nga ipaayan ti atensyon di kitay batang lansangan, di kitay anak di kitay nagsisina, anak di kitay naganak nga teenager, nagsikog nga handag ing kakayatan, unwanted pregnancy gagayem kay cancer. Those are reasons no apay nga adda di kitay ubing nga mabaybayan or iti sa balibagir mabutuunan iti panagaywan ni lolo ken ni lola. Apo gaputa nagsinamit ni anak na ken ni asawa na. Nabati ka dakwada ni ubing. Dete tumet anak da, it's either lalaki or babae namit nga atensyon na ni ubing. Mapamit makibarbarkada, makininom, o ito kan nakasapol ti sa bali manen, gagiyem kalsat. Admitiran tayo nga adda di kita kakasjay. So, kas pagarigan no ipursigi ni lagman ket paboran ti adado ije Kongreso together with the upper house, the Senate, gigiyem ken kamsat ti diborsyo adda kadi kas pundo tayo nga kas pundo ti sabsabali nga nasyon kasla din naamuan tayo ken ni Manny ije Amerika, especially ti isla ti Hawaii nga adda pundo da apo nga daytoy ket may sweldo kadagitay sa bali nga isudat ti mga iwan kadagitay ubing wenno anak dagitay agdidiborsyo. Yun yung kaso siguro DJ ti nasken nga ikonsiderar ti gobyerno if ever nga trataren or ipaayan ti importansya digiti di diputado ken si senador tinasao nga House Bill number 78 nga deti apo ket ti absolute divorce manglegalize ti diborsyo iti pagilyante nga Pilipinas nga nakadasaren iti biyang ti 19th Congress. Tapno mo maikkan kano ti gundaway nga makalapsot iti panakikalaysa dagitay babae especially ti dakdakamaten ni lagmay dito nga ground iti tormented diti maka-torture nga estado da gapo iti panakaigalot da iti kalaysa. Aside ka dito dapay bill apo nga naidasaren ijay Kongreso gagiyem kay kapsat nga dito iket mangipaaymet ti dusa kada iti babae no mapaneknekan nga maltratwenda dito asawa da lalaki. Ayun yun yung mga bago iti 19th Congress kakabsat ken gagiyem so nga siputan tayo anat pagbanagan na digito maidasar to kadi nga tapo digito maikonsiderar to kadi nga ta no kasano iti pannakatrato or anya nga programa ti gobyerno ti mabalin nga maipaay kadagiti anak dagiti diborsyado no kas pagarigan isudan to ket mabaybayan ta itapay nga awan ti diborsyo kakabsat ken gagayem addan na po digitay rumrumwar iti research rumrumwar iti panagadal nga ado digitay nabaybayan digitay nagbalinda nga mannanakaw mannipdot rugby boys drug addicts gigayem ken kabsat mannanakaw mamapatay gapo iti pannakabaybayada kadigitay naganak kadakwada awan pay diborsyo how much more no addan to diborsyon ipilit to kadimet ni gobyerno nga sustentuan ni lalaki or ni babae digiti anak da no kas pagarigan wala naman tayo awan met tidakkel nga sapol ini pagiliante nga Pilipinas may karigatan ka diti gobyerno nga isapulan ti pundo tapnon ti kasta panweldo kadigitay agaywan kadigitoy nga anak
dagiti agsisina wenno agdidiborsyo. Yun mga tanong nga dapat nga ikonsiderar dagiti agpampanday linteg. Hanggoy bagbaga nga kontra akiti datoy gagiyem kay kabsat ngem masapol nga ikonsiderar tayo taadun dagiti linteg nga napaboran, naaprobaran, naimplementar ngem nagbalin nga suntok sa buwan. Awan ti pundo gagiyem kabsat malagipyo. Adapay linteg iti nga dagiti anak ti barangay officials. Mapagbalinda po nga scholar ti gobyerno automatic through DILG. Ngayon kwan ag probleman digiti state universities when sinuman nga eskwela nga nakipinirma naki-agreemento kadakwada gaputawan meten pundo nga itanda nga pangbayad kaditi scholarship ni anak ni barangay official. Anat na pasamak na isardeng nga didaan mo no anat ti rason nga na isardeng ti rumrumwar nga rason awan tinaipurso pwesto nga pundo kadagiti nga programa nga dayta ti pagbut nga kapo nga mapasama ka nukas pagarigan mapaboran apo daytoy nasao nga gakat nga mangilegalize iti panagsina or diborsyo dito'y Pilipinas. Ayun na. Okay, pagyaman natin apo digiti naayat nga sumusuporta kada tayo iti programa tayo damdamag ni Berto ken ti tinapalabas ti CB Farm, ano Kalawagan, Belisario Farm, iti Baris Besding Ilocos Norte, kukuapo da Mr. Dado Belisario, kani Mrs. Janet Belisario. Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastamit ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. CLJ Store, babaeng kada Mr. Jaime Perdunyo, ken Celia Perdunyo, digiti amuna apo ti mamuki ag manicure, ag pedicure, ag tina iti buok kada so amin riband kada makasapol apo ni Mr. Jaime Perdunyo iti adong manicurista ken kastamiten ag trabaho iti parlor. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Kastamay kani Mili Espiritu di Iba Beach, Hawaii. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. di Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Friends Jose, iti South San Francisco, California. Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii. Ken ni Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Okay, kablawan tayo pa yapo digiti viewers tayo. Roldan Loy, ni Katsimigo, Ilocos Norte. Oy, good morning ma'am. Ay, good afternoon ma'am. Ni Ebol Tipmulak narigat ko balik sen dito ka Albamis Alabmis ni Ma'am Elis Tamayo ni magamarin mo ko natin thank you Mr. Loreto Tamayo di Hawaii Ardel Lancheta di Italia Raquel Rabang iti San Nicolas Ilocos Norte ni Richard Dumlao Onofre Durupan di Wayanay Hawaii Marivic Garcia thank you very much Marisa Siroma di Iba Beach Hawaii ken ni Maestra Maria Luisa Raimundo Eusebio iti South Central Elementary School, Solsona, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay,
Magatang yu pa digiti vitamina ken pagpakan kada digiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kada digiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply nalaklaka digiti lakoda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kada digiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna wenno iti Ilocos Norte Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pamilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kaya't yumet pasyar ken nagpiknik adanda ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwakin ni matmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, tuloy-tuloy ti abo ti programa ti yung damdamag ni Berto. Iti dating tinga ti aldaw ti Martes petsa 5. Iti bulan ti Hulyo 2022. Gigiyem ken kaamsat ya. Dari kiti agtetek sapo tama ka apat nga may isaganaan hanga basta-basta ti panangi por supuesto iti pundo para iti gobyerno kunada dapat laing nga mo tayo. Okay, mapagsasalitan tayo idi di ba naipilan deti term extension mabaliwan ti term ti presidente, vice presidente, di diputado, si senador to include local officials gigiyem kamsat. May isa ka digiti puntok idanon ko dito babae na po kini Pampanga 3rd District Representative ti Pampanga Aurelio Dong Gonzales kakabsat baka agbalin nga self-serving ti panagkita ti tao iti detoy apo may saka digiti ngamin dinakamat na nga basehan na di kaadda iti almost 32 million nga butos ni Sara Duterte para Vice Presidente and 31 million na ken ni Presidente BBM Bongbong Marcos nga deti ket mangi paniknek ko na nga kayat dagiti tao ti atidog nga termino nga para kanyak saan niya umiso nga pagibasaran hanga gaputa adu tinang butos kengka ket kayat di jayan niya ng butos kengka ti atidog nga termino nga panagserbimi ti gobyerno parang taliwas ang umiso gagiyim kayong kabzat nga kaipapanan or panangipapan nukas pagarigang kasjay sa ngem di tatana po siguro adda digiti kastuyan nga kaslit ka takder ko idi nga amangan ta pagbalinenda nga self-serving but this 3rd district representative ti Pampanga Aurelio Dong Gonzales parang last term na niya to so hanen na mabenepisyaran gagiyim kayong kabzat so kastoy apo dito nagbalin niya sungbat ni Aurelio Dong Gonzales deti author ti panakayalitdog ti termino ti agbalin niya 5 years then mabalin at agpare-elect once lang nga mapa-reelectaran so yung 10 years makapagtayak-takin na po ti proyekto programa para iti tao nga kayat nga implementar ti maysa nga presidente or even yung 5 years gigiyem kay kabsat no pay kasta saan kano ang mabenepisyaran edi may purpursigi nga charter change wenno pa retoke ti pamunganayan linteg da Presidente Bongbong Marcos Jr. ken Vice President Sara Duterte may inaaya po iti panakayatidog ti terminuda ket mapagbalin nga sa nga pulo atawen para iti serbisyo publiko. Dito di pa nang ilawlawag ni 3rd District Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales, principal author ti resolution iti both houses number 1 nga dito ket mangi kalikagom nga mapagbalin nga 5 atawen ti termino ti presidente ken vice presidente ken mabalinda ti agpare-elect agpaidasig gagiyem ken kabsat while nga nakatubaw da after 5 years re-election para itinayon nga 5 atawen tapno mabukel ti 10 atawen ayun yun detoy ket mayalubog kunana iti adda iti pamunganayan linteg nga termino ti presidente
ken inem nga tawen ngem saanen nga agpare-eleksyon na idinto nga ti Vice Presidente ket maminsan laeng nga tumaray iti re-eleksyon mabalin ti Vice Presidente agpare-elect gigiyem kamsat nakasaad met iti naidasar nga RBH1 ni Gonzales gigiyem ken kamsat nga ti presidente ken vice presidente ket trumbeng nga maibutos in tandem apo so ti kasno ko may tinapan eleksyon no ti presidente ket ni Ping Lacson automatic nga ti vice presidente ni Tito Soto no ti presidente ket ni Bongbong Marcos automatic nga ti presidente vice presidente ni Sara Duterte no ni Dumaguso gagiyem kamsat Mayor Isko ni Dr. Ang ti vice presidente gagiyem kamsat naglikudan ni Gonzales dagiti isu amin nga panangipapan nga naidasar ti nasao nga gakat tapno mayatiddog ti termino da Bongbong Marcos ken ni Sara Duterte kunana nga nukas pagarigan tamapaboran ti gakat manipod iti 19th Congress mangrugit implementasyon detoy iti masungad nga 2025 gigiyem ken kamsat so after 3 years so nasa midterm na adadan to iti midterm wenno pwesto digiti nangangato nga leader ti Pagilian naglikudan met ni Gonzales di aligasyon nga self-serving ti naidasar nga gakat wenno resolusyon gapo ta adda daytoyen iti maikatlo nga termino na addan iti maikatlo nga termino na so last term ni Gonzales daytoyen gagiyem ken kamsat ti author ti nasao nga kalikagom nga maamendaran ti pamungayanayan linteg ket mayatiddog ti termino ti presidente ken vice presidente kinagpaysuna sigon iti nasao nga agpampanday linteg ket swerte dayri agpampanday linteg nga dayri may kadua nga termino gapu ta isudan to ti mabenepisyaran iti detoy so yun na ni JT Mesa kaditi armas ni Gonzalesen nga mapaboran ti gakat na dagitay second termer pa lang gagiyem or first termer na no agepekton to deto yun into no 2025 nga katingaan ti termino ni Bongbong Marcos ken ni Sara Duterte nabalikan ni Sara mabalin na tagpare-elect kasi vice presidente gigiyem kay kamsat digitoy apo nga first termer second termer nga deti House of Representatives isuda ti mabenepisyaran base ken Gonzales nya mabalin niya digito iti mangitandudo iti detoy gaputa isuda nga ron ti mabenepisyaran no ma-re-elect dan to ket ag may implementarin talinteg 5 years term gigiyem kay absat then they have another 1 term for re-election so 10 years di jayen no mga bakda yung ngayon yung 3 consecutive terms or every 3 years there is only 9 years nga panagtakem gagiyem ken kaamsat inayon ti agpampanday linteg nga garup sa nga pulo ket 2 nga trilyon ti utang ti Pilipinas ken ti agtultuloy nga COVID-19 pandemic idinto agtultuloy met ti serya ti panagnato ti presyo ti langis produkto petrolyo gapu pa laeng iti gyera iti Ukraine so parang inaanggulo ni ibalbalandra ni Gonzales deti gakat na every 5 years ti election gagiyem kay absat maka save ti gobyerno tayo iti dakkel nga kantidad no adda maaramid nga eleksyon maliwatan ti panangiswat ti eleksyon or umaddayo DJ pan nakayuswat ti eleksyon gagiyem kay kamsat di ba yung barangay eleksyon nga ibagbagada inton Disyembre apo no maipuspon manen ti barangay eleksyon makasalbar ti Pagilian nga Pilipinas iti I think 18 billion pesos kaabsat ken gagayem DJ ti rimwar apo nga panagadal no maipuspon manen apo ti barangay eleksyon nya nakaset apo nga mayuswat December 5, 2022 apong agdingdingay kinagbuy-buya. So, dijay, so pagka every 5 years yung election, instead of every 3 years, maka-save apo ti gobyerno tayo, ket adda ti usarin tayo, iti deti dagsen nga epekto ti pandemya,
kaabsat, mabalin na makatulong tita paggobyerno ka rin tita tao, gapo iti na nga itong presyo di produkto a petrolyo, ken at sabsabali pa nga mabalin niya pakaibusbusan, ti mabusbos kadigitay mayuswat apa nagpipili. Di ba? Okay, awanin na po, tinabati pa yung oras tayo dito yung bigat, para dito yung mamalem, iti damdamag ni Berto, dito nga rin na po ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kinadwak ni Mark Francis, Paulino Agustin, iti technical control, ibatimin, tinatalinaay nga malem, ti Martes tayo amin na sabada, agyaman kamting kay panagbuyak, yan panagdingay, gini programa, Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dili pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno pas pasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Bali yung kablawan da kayo papagaya, may dinagasat niya malem, ti Martes yung amin na sa paday, ti dito nga Hulyo 5, 2022. Sa bali pa nga malem, ngayong kampanangidanon iti programa tayo, Tinapalabas.
pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Mark Francis Paulino Agustin. Awisin da kayong kadang gamit ilasod ti may nga oras when sorsurok nga may nga oras. Tapno idanon tayo ti may kadwan nga paset. When may kadwan na panakaibasa dati surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Franco. Gayam kasanwanan niya ti ituloy dati surat ni Franco. Agyaman tayo iti CB Farm, wano Kalawagan, Belisario Farm, iti Barangay Barisbes Ding Rasilocos Norte, kukwada Mr. Dado Belisario kani Ma'am Jeanette Belisario. Kasta pwede pa nagyaman tayo kani Mrs. Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Si LJ Store, iti Batak Road, pasit ti Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Agasapulan ni Mr. Jaime Perdonio, kini Mrs. Celia Perdonio, kadigitay amuna apo ti mamukis, amuna ti aga hair dye, amuna iti aga hot oil, kadadami namin kang ronan na digri manicurista. So makipagkita kay daeng kay ni Mr. Jaime Perdonio and Mrs. Celia Perdonio. Tag-agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mrs. Millie Espirito iti Iva Beach, Hawaii. Ni Juanito Muller Fariulen Jr., Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Franz Jose iti South San Francisco, California. Winnie Rombawa iti San Jose, California. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kay ni Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atidog pay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga, haanak agdonar, isu dalat at agdonaran ta, isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So, haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo kasla mo latay kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism kasi no agdunar tayo ti dara we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies
time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pa iamo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kablawan tayo, di ba nagbibuya ni kayong ko James Guerrero Dumlao dito Paway, ni Eloisa Guerrero, kaya nakasabay ni Marisa de la Cruz Roma, ijay Iba Beach, Hawaii. At tuyan ti may kadwa nga paset, when intay panangituloy nga ibasa, ti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag, ni Pagayam tayo Franco. Iti balay da Simon nga kasinsin ko Manong Robert manipo diti resort nga nagpiknikan mi ngem kasla makitkitak paylaeng wen numan an ninawak paylaeng tinasippukel nga pamagi ni Yvette bayat nga da kami di swimming pool manong ko aglalalo nga ruden ni dagpipinakada kami ket kinunana nga goodbye Franco. Stay safe. Pinunanakin. Di nakliplipatan na. Kanayon na kalaglagipen. Sa imisem kagiddan ti panangkidday na kanya. Manong ko. Imisa mekmet gaputa na yamamo kong tibagik ken kwa na. Ken talaga nga nagpanunutak ti may kaniwas. Bayat iti kaadami ti swimming pool. Wen kabsat. Sabali nga panunot ti adda kanya. Imahinasyon nga sarutin na ti daga. Wenno imahinasyon nga mabalinalabsan na pa'y ti langit. Ti adday di panunot ko iti day di agundaway. Ko di gitinanganan mi ti rabii napanak nagtugtugaw iti ruar ti balay da Simon nga pakipagnaedak ngem mamati ka wenno saan ni paylaeng Yvette ti linaon ti panunot ko ni paylaeng Yvette ti kaslaman an ninawak aglalalo ti nasippukel nga pamagina bayat ti panagtutugaw ko nga mangpampanunot ken kuana jak na pupuutan ngayon masidig ti kasinsing ko ani Simon. Ket kastoy di kiti balikas na. Oy, Mang Franco, api nga kaslala na kon unig ti panpanunutem. Kit kitaing kay ti adda kiti ridaw ket kasla sabali ti yan ti panunot mo. Makita ka gaputa naranyag ti silaw dito ayan mo. Anya ayat ti panpanunutem. Kinunana. Awan, si Kamet, anya ko mati pampanunutek. Oy, Mang Franco, adan sa tamam ken ni Yvette. Kinure ni Yvette, kaslad da tama na met ken ka. Kinunana sa nagkatawa kagiddan ti medyo pa nang sagid na iti bakrang ko nga ureak la napakin ni Manong Robert. Awan siguro ti tama na kanyak. Gimba ka siyak ti adda tama na ken ko ana. Uy, kunak tupa eh. Sigurado nga saan mo ko mga kinayat nga kinuyog nga napan iti swimming pool no di addamet riknam ako marabas ken ko ana. Angaw man ti kasinsing ko nga agkatkatawa. Wen nga rod, napintas ni Yvette.
nakapudpo daw. Ken talaga nga damok ti makarik na iti kastoy ti maysa nga babae kasi. Kinunak. Oy, Manong Franco palagipang ka. Agan annad ka iti DJ nga Yvette. Ken saan mo nga ibubus nga mamipinsan ti Riknam. Adun di kiti nagbalin nga nakarelasyon na iti campus wenno ti pagadalan. Ngem pa nagkunak. Saan da nga agbayag? Saan da nga agbayag ken kuana? Adu di kiti mangsunsundo ken kuana. So nga agannad ka. Saan mo nga ipampaminsan? Ngem no kas pagarigan kayat mo lang aramanan, bahala ka. Basta agkalaing ka. Sa bali ni Yvette. Palagip na kanyak. Kabsat ko kasla isakitnak ni Simon nga di na kayat nga mairaremak ken ni Yvette. Ngem saan na makaumanay digiti balikas na nga ure adun digiti lalaki nga naglabas ken kuana. Kasla saan niya makaumanay tapno iddepen na ti gumaygayeb-ge bariknak. Ngem kinunak mi ti dibagik nga mabalin nga epekto laing deto iti panagkursunadak ken kuana. Gaputa damok pay laing nga makita ni Yvette Manong Robert. Day di nga aldaw, Yvette Latan. Kaya day di panunot ko. Kasla ililiwek nga awisen nakmanen ti kasinsing ko. Ngayon mabayinak met nga mangdamag no sa dinno ti pagtengan da. Gapot saan ko nga nadamag. Naibaga na nga agnae di ti kabangiba nga ili. Ti ili de Simon. Ngayon saan ko nga amun sa dinno nga barangay. Oreada kiti pagpakanan ni ti baboy. Nilat ta Yvette. Tikasla, mapanpanunot ko. Naglutluto, agdaldalusa kini balay da Simon, kini Uncle Danilo. Nilat ta Yvette, ti ayan tiriknak, wenno kapanunutak. Agingga nga iti maysa nga malem, nasapsapa nga simmangpet ni Simon, ngem, ni Uncle Danilo. Manong, anya tilutwenta. Agluto ka manggahem ti sinigang nga ikan, ken mga dubo ka iti karne ti baboy ta isuman ti si datayo kada papa. Kinunana. Wende talaga ayam. Alistok lang alutwen deta. Ta insuro nakmeten ni Uncle Danilo iti panagluto. Ken amukon no kasano ti templat nga paboritom no adobo ken sinigang. Deti sumair basit ti alsem na. Sana ya. Kinunak nga nagkatawa. Wing nga rod. Kinwen gayam into no sumaruno nga Sabado or it's either Sabado or Domingo, siya kanumet ti host para iti outing. Oh, anya nga rod? Saan tayo nga outing? Kay ket kon nga dito tayo balay, total ket awamet ni Papa. Adamit pa panan na iti weekend, iso nga. Dito tayo ton balay, tapno saan ta nga mapanawan ti balay? Mangluto tan tulat ta nati, pagsasangwan tayo. Tapno no, agsasango tayo kada giti classmates ko pakiramanan ni Yvette. Kinunana. Kasla nakariknaak iti sabsabali nga ragsak. Idi maamwak nga umay ni Yvette. Kasla kayat ko ti lumagto gaputa kailiw ko na makita ni Yvette Manong Robert. Anyan to ti lutwen ta manong. Sika ano anya ti kayat mo alutwen. Amok met ti agluto. And no saan dalaki di unay adu akit. Alisto tala ilutuan ida. When alistok lang ilutuan ida. Sana ya. Kinunak. When gumatang tantulatan iti karne. Ken karne ti manok, ikan. Ta agpapanganta ito sa ito agkakanta. Mangalak ka no iti video okay ta. Bibidyo okay tayo. Kayat mo. Diyak mita mo ti agkanta. Sikaan nalalaing kang agkanta. Ngamit siya. Kinunak. O sige. Agluto kanto nga ro di manong ta. Sapsapain ta ti mangi dasar iti pangrabi tayo kada papata. Pagtulagan tanto.
No anya ti gatangin ta nga pagsasangwan tayo into no may digiti classmate ko dito balay into no Sabado wenno Domingo. Sanda kami na may sigurado ti Sabado ta adda klase digiti daduma. Ngem no Domingo libre da kano amin. Inimalpas kami ang makapangrabi in pakaamo ni Simon kan ni Papang na nga ni Uncle Danilo nga sa nga ilyan na digiti barkada na wenno classmates na iti sumaruno a Domingo. Manamong meti ulitig ko nga ni Uncle Danilo. Ngem kinunana iti kastoy. Agan annad kayo aken saan kayo unay nga agado-ado amangan met na nakadado kayo. Paipan mo tulatan DJ Tulda, DJ asidig DJ paglinungan, dita sikig ti balay, ta sadjay kayon to. Oret at damit kuryente iti shade. Mabalin nyo nga usaren, para iti electric fan, when no video okay nga kunam. When gayam Danilo, when gayam Franco, mapanag iti Manila, agrobwata kinto no bigat. Mabalin nga Martes ton ti sangpet ko ta da ka makamek sa nga kasarita iti Domingo kaya nadatendara ka seminar iti Lunes. Dumagasak to kumakarig iti naganakken ka. Ada ka di ipawit mo. Ay, ada Uncle. Eted kunto digiti tinaurnong ko nga kwarta nga ititedyoken. Bingay ko ka digiti itaraken ko nga ilaklako yo. Napiala nga, usaren datatang ken ni nanang, ken digiti kakabsat ko. Ken, ikumustadak tula ko man. Kinunak, sige. No, deta tigunam, di iso, oray ket, asinigmet ti highway ti ayan ti balayo. Malaksi na no, adada iti pagbantayan da iti tilapia ken sabsabali pa nga klase ti lames, bangus. Yung kahit ko makasarita ti amam nga kasinsing ko. Okay, Uncle, ikumusta dakto? Kinunak. When kabsat, adamit maururnong ko karitit ited ni Uncle Danilo. Sa ano na nga ado titited na iti binulan? Dakdakkel titited na no makalako iti baboy. Kenidin lako mi digiti tinaraken ko abaka ken kalding. Ti uneg ti kwarto nga pagturturugak. Ngem sa bali paylay nga rikna ti marikriknak gapoy di pa nakaamok nga iti aldaw ti Domingo wenno Sabado ket umay da event. Ditoy nga plinanplano kundi iti balikas. Ditoy nga nagay-ayamen wenno kaslamay sa ako naman nurat. Nga angayek ti amin nga kasasamitan na balikas. Tapnon ti kasta ipudnok ti riknak ken ni Yvette ore may kadwa pay laing kampanagkita. Wen manong Robert, tay kunakon saan niya nakaumanay dagiti naamwak nga kinatao ni Yvette. Nga adun digiti nagbalin nga kinarelasyon na iti uneg ti pagadalan. Ken addapay digiti mangdagdagas ken kuana no kasta nga rumwar iti pagadalan. Saan na kaya nga i-depend ti narubrub nga apoy nga manggay-gayib-geb wenno mangsungsungrod mga aron iti pusok iti daydi agundaway. Plinanok nga ro digiti balikas. Plinanok wenno prinaktis ko no kasano ti digak. Wenno panangibet ko kadagiti balikas nga makakumbinsir ken kuana ket awaten natin nakidaton nga ayat.
Nagpas kami na mamigat. Kada Uncle Danilo, kinti kasinsin ko ani Simon. Agrubuat akon ta, mga alas 10 ket rumwara kon. So, ayan na ti kantidad nga pawit mo ka rin naganakin ka. Kuna ni Uncle Danilo, aday ti kwarto ka, Uncle. O sige, mapamualain eh. Tay, irubot ko, hindi kiti arwatek ket. Agpasintro ak, dagasek di driver ko. Kay driver naklat nanta. Seseaten no ti bukod ko nga lugan ti usarek. Narigat ti mapampelagi ti terminal. Mapamangalay di pagluganan ken ang mga nudyak maabot ti appointments ko. Kinunana, when Uncle, napangkungaro din nala ti kwartak. Binilang ko ti urnong ko na surok nga 7,000 a pisos pagayam ko. Inted ko kini Uncle ti 5,000. Pakiitid tulat ka datatang kini nanangin Uncle. Kinibagam nga kailiw ko unay idan. O sige. Nangibati ka kadimit laeng, di parakin ka. Amanganta, damit kahit mo agatangin. When Uncle, adem batik pa nga nasurok nga 2,000. Dahil at tinaururnong ko ka, ditititid mo kanyak. Nasingpet ka nga talaga, Franco. Mamati akit ikinasingpet mo. Saan mo nga, binusbus na itititid ko king ka, kit inurnong ko. Tagibilin ti kasta. Ngamin ti tao nga managurnong. Isuna di kiti adda masindadaan niya iruwarnan wadda ti pagkasapulan. Tagibirim deta. Kinunana kanyak. Agingga nga rimwar ni Simon iti kwartuna ket imay ti ayan mi ken ni Uncle Danilo. Kumuyog tagaya men ken ni Papay ti iruwarna manong Franco. Ta mapantang gumatang ka di lutwen tayo into nubigat. Narigaten into nubigat ta payla amapan baka atrasado tanton ti oras. Kinunana. O sige. Tapakikuyog ta nga ro din kini Uncle ngem. Apagbit laeng ta mapangkupay laeng pakanen di taraken tayo di tatalo na. Uret saan met nga dayo. Kinunak. Immanamong dangarod nga orayan dak. Nagdardara sa kanapan iti ayan ti pagtarak ng ti baboy tapno istimarek di taraken mi ababoy. Anong Robert? Pakane kida ken padigusek pay. Kami di tiyandaan tapno gumatang kaditi ilutumi nga pang sangailimi kaditi classmates ni Simon. Saan kami unay nga nabayag? Ngamin pagayam ko alisto ti panaggatang. Gimatang kami ti karne ti baboy, karne ti baka, ikan, ken manok. Kastamit tin nateng. Nagtimek ni Simon ket kunana. Kayam ka di nga iluto da kita, manong Franco. Manganta. Maadwang kaunay, tilutwen. Nakno kaya banda luluwen no nilulata o may dakatulungan. Kinunana. Dakdakamatin na di naganak ken ni Uncle Danilo. Saanen? Kayak neto eh. Tinet lang agtuno iti ikan ti mabayag. Saan mo niya ituno? Ilingtam mo iprito mo tapno alisto. Kinunana met. Bahala ka, ang naimas na matuno. Ken kahit kung special met ti ipakam mo karigiti classmates mo. Kang ronan na ken ni ibet ko nang. Kunana, manong Robert. Imisimak ket kinunak. Yes na yes kasin. Kinunak manong ta. Open kami nga agkasinsin. Ket ditoy nga inulit nak manen a pinalagipan. Palpalagipang ka, kunak keng kan. Saan mo nga ibubus nga mamimpinsan ti riknam ken ni ibet? Adan naglabasan na di dyan. Ngem no te kunakon niya, tikim, okay lang. Patikim ng pinya nga kunada. Di mo to ibaga nga di ka pinaligipan, manong Franco. Tandaan am deta. Balikas ti kasinsin ko, kabsat ko.
niya ituloy tayo, ngay basa iti surat ni pagayam tayo Franco, agyaman tayo iti CB Farm, wano Kalawagan, Belisario Farm, iti Barangay Barisbes, Dingra, Ilocos Norte. Kastapay ken ni Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Carmela Walker, San Diego, California. Miss B. Fiesta, Honolulu, Hawaii. CLJ Store, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio, ken Celia Perdonio, agkasapulan da kada iti Mayemplio, iti Lavenia Saloon. Iti amuna apo ti agmanicure, agpedicure, amuna ti agpukis, astamiten hot oil, kada amin-aminen nga panagpapintas. Mapanggailaing makinuman ken ni Mr. Jaime Perdonio, iti CLJ Store. Kastapay agyaman tayo ken ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Moller Fariulen Jr., iti 19, Barangay 19, San Nicolas. Friends Jose, iti South San Francisco, California. Kastapay ken ni Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ken ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply, apakagatangan kadagiti di kalidad gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder kadagiti balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply, ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Tuloy tayo dito surat ni pagayam tayo nga Franco pa-shout ko na natoy kay ni Blade Razalan. Is this Blade na sapit na mabalikas nga sa VLADE Blade Razalan from Long Beach, California. Ni Melesio Carpio Manibo di Hawaii, ken my sister Morel Guerrero from LA, ni kayong ko James Guerrero Dumlao. Happy naragsa ka pa nagbibuya ni Liza Agulay, may kasin di Tapaway, Ilocos Norte, ni Apo Station Manager Road Sadjan. Good afternoon. Thank you iti pa nagbibuya iti programa tayo Tina Palabas. Nadanon pagayam ko ti aldaw ti Domingo. Sinapsapak kabsat ti nagluto. When insaganak di ginatang mi ken ni Kasin Simon, tapno ilutok di gitoy.
Agarup alas 5 nga tayo diti parbangon. Tinulungan nakmet ti kasinsin ko nga nangiwa kadigiti karne. Kastamet din ng rekado iti kan nga maituno. Ngamin keket ko nga tinuno ti parang lutok tapno dayawin met digiti papagayam na ti lutok. Kabisado kung ti agluto kadigitoy gaputa nasursurok nga rod. Kani Uncle ko Danilo. Agala sa isen ngem Jack Final Pass. Wen kabsa. Jack Final Pass tinagluto gaputa at dapay gayam maluto a pansit. Kaya nagluto akpay dinapoy. Tapno at dati kanen digiti. Weno pangibulon da ka digiti masida. Agala 7 pagayam ko idi dumating ni Yvette. Ni Yvette ti muna amin kadigiti classmate ni Simon nga umay idi pagtainganda idi ready agundaway. Maarikat tuta kidi addan ni Yvette gaputa. Sa anak pa nga nakasukat. Napalalo tiling et ko kabsa nga aglutluto. May iti kusina ni Yvette nga inang angaw nakmanen. Sigurado nga sa nga matedtedan iti katay wenuling et mo digita lutluto ha. Manong Franco. Amangan ta adda pagpaamo na deta. Kinunana. Ay, Wen, sigurado. Adamit ti face towel nga pagpunas ko si Kamet. Kinunak nga si Mungbat gaputa, jak kayat nga maon na anak manen tibain. Nga kasi di adda kami ti resort. Kayat mo nga tulungan ka? Kinunana. Among ka din laing ti agluto. Wen amukmet. Ngamin, paglutlutuin nakmet da mamakin ni Papa. No, saan da nga masangot ti agluto? Anat yung mga lutuin. Inapoy. Anapay. Bulong ti marunggay Pagburkem la danom sa mubuguungan sa mo ikarga di bulong ti marunggay. Kinunana nga katkatawa. Nupay kasta inala na digiti Baguio vegetables nga mailaog iti pansit. Ket dita nga intugaw na iti lamisaan ket inasistir wenno inimaritan na digitoy. Bayat ti kaadda na iti abay ko jakmanen mailadawan no kasano ti ragsak ko Manong Robert. Aglalo ket nakadado digiti balikas na. Aglalo manen idi imay ti kasinsing ko nga ni Simon. Talagang madiskarte ka Yvette Sinapsapam ti umay tapno awan pa iti makakita nga wenno masulom ni Manong Franco. Kinunana si Kamet. Huwag mong palagpasin yung pagkakataon kunada nga rod. Kuna ni Yvette kabsat sa nagkatkatawa da ken ni Simon. Maudin ti pansit nga lutwen mi. Naluton ti adobo nga karne ti baboy. Kastamet ten iti karne ti baka. Tilangin pansit. Kenti na po iti mailuto. Edi imaritan wenno maadisar ni Yvette digiti gulay. Imasidig kanya ket kinunana. Surwan nakman namang luto iti pansit. Amin, adda digiti gundaway nga kailiw ko ti pansit ngem. Sawa awan ti mangluto. Balikas na kanya. O sige, di talagayam. O, alayam di tugaw. Agtugaw ka dito ita, buyaem no kasano ti panangluto kiti pansit. Kinunak. Sa anak nga agtugaw. Siyak ti agipisok ti kayat ko. Mawatam. Ibagam laeng no anya iti ipisok ko. Kinunak. Wenno kinunana. Maditi nagawata kiti balikas nga ipisok. Manong Robert. Isu nga, sabali manen tinagayayam iti panunot ko. Anya nga tanya ragsak ko, Diyos ko. Anya nga tanya ragsak ko, no. Maikutak ni Yvette.
Bayat ti panaglutluto mi napno ti ang angaw. Ti balikas mi ken ni Yvette. Guri ka ta kiwari kong ket no dumket ti pansit iti detoy dakkel aparyok. Kinunak. Inagaw na ti aklo ket siyak man di mang kiwar. Sige, padasem. Di iyawat ko ti aklo ken kwa na pagayam ko. Inawat nangem. Iniggaman na di kiti dakulap ko. Sanak kinita ket immisem. Immisem ekmat pagayam ko nga dandanik idin nes di kiti bibig ko iti bibig na. Ngem naalak tinagbute nga manganta makagura. Aglalo ket awan pa'y tinaibagbagak ken pa. Saan ko pa'y nga naibaga nga agpatayak unay wenno agayatak ken ni Yvette, Manong Robert. Kiwarin na ti pansit, Manong. Inasitgak met detoy ket kinunak. Amangan ta nabannukan niya agkiwar ken napudot. Amangan tagling et ka. Nabangsit kanton. Kinunak. Apay, naglingetak. Di na kong kayat. Kinuna namanen nga inya ngao, kenyo brahma na namanen, ti kinapilosopya na. Hapi ko mga di kakayat. Ure pe aggapuka iti kapitakan, kayat kalatta. Kinunak. Talaga? Wen. Hapi nga damdamagim aya. Kayat ka no kunak, kayat ka. Kinunak kabsat nga kaslaak la demonyon, nga mangibuksil ko ma, iti kaririknak keng ko ana. Sika, ado ti ammo ma. Kinunana. Amom Yvette. Ibagak keng kada tita. Awan pa inisimo na. Ada pa lang iti banyo agdigdigos. Idi pa lang damo ka nga makita. Diakon maawatan tiriknak keng ka. Kinunak Manong Robert. Kasta. Anya ti mariknak idi. Diak may lawlawag. Diak may baga no anya ti mariknak. Immisem ni Yvette ket ramanan taman ti pansit no mayaten. Kinunana kas nalayaw awan ti saritaan ni. Intakal na ti kutsara iti pansit ket inpan na insubo na. When inpan na iti bibig na. Naimas. Ramana mo. Ada pa iti sobra iti kutsara. Insubo na kanyak pagayam ko ti kutsara. Nga imununan nga insubo na itingiwat na. Anyan Manong Robert. Talaga nga agtigergeren tirik na kiniday di agundaway, gapu tamalmesa kon ken ragsak. Kalpasan di panangraman ko iti pansit, Manong Robert, talaga nga jakon na igawid tiriknak. Eniggamak di iti ima ni Yvette. Huwing kapsat ko. Yvette, talaga nga jakon maigawid tiriknak, pang-asim din ako makagura. Api ko mga kagura ka. Yvette, I love you. I love you, Yvette. Kinunak Manong. Pinireng nak nga kaslakim malma digiti. Wenno ti rignana. Anya nga agayat ka kanyak. Kinuna namanen. Wen ay ayaten ka. Dedi pelang damo ka pa nakakita ken ka ken. Agayat akong ken ka. Pang-asim din ako makagura. Ken din ako mapain. Adad nga pinetpetak na dakulap na sa kumedyo ginuyod nga inya sideg iti bagik. Natalugod met nga masideg kabsat ko ket ditan nga indennes ko iti bibig ko iti bibig na. Manong Robert bayat ti panagin nagekmek ni Yvette. Anya naragsak ko. Wen kabsat. Sinubadan na digiti agek ko kalpasan ti panagin na malmi ti bibig. Nagbalikas detoy ket kinunana. Ore siyak.
Dedi pelang mitdaamok nga pa nakakita ken ka. Agayatak mo. Amok idin nga agayatak ken ka. Isungarod nga. No adda ti bagada idi nga. Crush ka ket. Madlaw ba ko na? Malagip mo? Kinunana sa immisem. Nagtangedak ket balbaloy nga pinaglanding ko ti aking ngato kinababa akin baba abibig ko. Kadagiti na iingpis abibig na Manong Robert. Nabukelen ni ayan-ayat edi rumwar ni Simon manipo diti kwarto na kapoy di pa nagdigos na. Oh, nakaluto kayo ka din. Okay lang ba kayo dyan? Kinunana nga inyangaw. Saan niya simbungbat ni Yvette? Ngimsyak ti simbungbat. Wen, okay na. Ni Yvette tinang luto iti pansit ta. Pinaisuro kanya kang agluto ta. Paborito na kano ti pansit. Kinunak. Oh, so nasursurom Yvette. Kuna ni Simon. Wen, siyempre, di naman ako bubo ano. Kinunana. So kaya mon. Oo naman. Kuna namanin. O sige, bagkatin tayo nga rodin di gito ita, ipantayo ni Tiruar. Oret, adamit tin tinakasagana nga lamisaan sa Jaiken. Adamit tin deliver da nga video okay. Ha? Kakanta tayo. Kanta lang ba? Kinuna ni Yvette. O ano pa nga rod? Dapat, adamit tisang kabasit ang inumin tayo. Kaya't mo ti ag-drinks ti arak. Ada o ti arak ni Papadita, kaya't mo mangiru arak. Saan nga digiti stateside nga arak? Hanggang beer lang ako. Kinuna namanen. O sige, noanan to ti kuna digiti kaadwa tayo, nasuwangpet da, di gumatang tayo. O risakit nabayagay nga sa anak nga iminom iti serbesa. Sa kami metla uminom ken ni Papa no, mapang kami mangan. Di ba Manong Franco? When? No kayat dati uminom di, makala tayo ngem. Saan tayo kumakanong agado-ado unay? Amang ang tagungit ni papang mo. Datayumet lang, DJ lang dati nga bilang tayo, idi at datayo iti resort. Madamdama pa Manong Robert, nagsangpeten, digiti kakadwa when o classmates da Yvette. Saan mi metten nga, kasla saan mi metten nga mailingid kin ni Yvette, digiti tigtignay mi. Nadiketen ni Yvette kanya, pagayam ko. Narugyanen ti panagkakanta Manong Robert. Ngem talaga nga idarirag ni Yvette ti panakagatang ti serbesa. Oh, Simon, di ba sikat ti host? Ayan ang ti beer. Agpagatang ka na. Kinunana. O sige, naisuti ko na. O da kayo kakadwa. Ana kayo, beer, light or ana? Kahit yun din alabaga? Kinuna ni Simon. Light lang kanyak. Kinuna ti Maysa. O sige, hap-hap. Nang ti kwarta ni Simon kanyak. Nga mapangko igatang. Mapangkat sumada ti tricycle di naman ng prangko ta. Sikan ti mapanggumatang. Sumurutak. Kinuna ni Yvette. Simurot nga rod ni Yvette ket bit-bit mi ti kahon ti beer. Kaya diadda kami ti ruar na bayagbasit sa nakauray kami ti tricycle. Idiaddan ti tricycle kabsat di nga naglugan kami. Uray no tenga ti aldaw Manong Robert bayat ti kaadami ti sidecar ti tricycle. Kaya nagtartaray deto yung mapan iti patuldok nga store nga pakagatangan ti beer. Agin innagik kami ken ni Yvette.
ti beer, kabsat may sa naglukat. Kinagpaiso naman nung adaririgundaway nga uminom kami at talo kada Uncle Danilo, pakiramanan ni Simon. Ngemdan da ni Jack maibus ti maysa nga serbesa. Ni Uncle Danilo laeng ti napigsa kada kami, makatalo. Urimit ni Simon, maibus na ti maysa. Nukasta nga mapan kami ti ruar. Dito'y nga naobserbarak ni Yvette nga talaga nga ammo na ti uminom. Jack nga tapay na inom ti apagkatlo ti maysa nga serbesa wenno beer. Nakalukaten ni ti dua, ken dandaninan maibus ti may kadwa pagayam ko. Naragragsa ka nakbet nga nang kitkita bayat nga gininom. Ngamin bumaybayag nga umininom ket adadda nga lumablabbaga digiti pingping na. Nga banag nga kasla adadda nga mangbalod ti riknak. Kasla adadda a pumimpintas ni Yvette no makainom. Jakam mo no, gubway ti pan nakainom na wenno, gubway ti pan nakainom ko. Nga pumimpintas wenno lumaplapsat ni Yvette, iti panangkitkitak iti daydi agundaway, Manong Robert. Naglabas pa iti oras iti daydi agundaway. Kasla saanin nga mailimed kadagiti classmates ni Simon. Tikaddan ti nagkinaawatan mi ken ni Yvette pagayam ko. Adda peket din digiti mangkantyaw ka na kami. Aglalo ken ni Simon. Siguro Yvette, mas okay siguro no ipag titawag ko ken ka. Kinunanan. Bahala kayo. Isipin nyo kung anong gusto nyong isipin basta ako maligaya ngayon. Kunanan tumanen sana manin yang at tibir. Nakaadun iti mainom ni Yvette, manong ko. Agsidawak met iti bagi kiti daydi agundaway siguro ket gapu iti napalao sa ragsak ko. Ta, dandanik metten maibus ti dua. Ken kaslamayat pa iti bagi kamang lukat iti may katlo a serbesa. Dandani awan nangan iti inapuy. Kada kami amin iti daydi agundaway gaputain pamaysamin ti naggiinom pagayam ko. Wen, kasla may sakmetten kadagiti classmate ni Simon. Gaputa sa andakmet nga indadaduma digiti gagayem na. Agingga nga napang kami pa'y gimatang ken ni Yvette. Iti may ikadwa nga case ti serbesa. Oray ni Simon. Madlawen nga nakainom. Edi sumangpet kami. Kasto'y tibilin ni Simon kanyak. Manong Frank, irekep mo ti Rida at ti gate. Masapul nga awan ti makakita ka datayo kadagiti karuba. Amangan tagipulong da ken ni papakit. Maong tanta nga sigurado. Aglalo may kadwan nga kahundeta. Kinunana. O sige, irekep mo Yvette. Kinunakmet. Ni Yvette nga ro ti nangipan iti serra wenno trangka ti gate ti balay wenno pagtengan da Simon. Sa amin nagkabitbitan manen ti kahon ti serbesa. Dito'y kabsat nga maburburtya anak ti laing ni Yvette nga uminom. Ngamin pagayam ko, tinainom na nga no di akagriro ket maikaneme na bute. Kasla awan pa'y laing kenkwana. Awan pa'y ti pagilasinan nga isunakit na bartek. Idinto nga siyakit. No ipalubos ko ket mabalin nga mapiddawila kon no magnaak Manong Robert.
alas 13 iti malem kabsat ko idi agpakada digiti papagayam ken classmates ni Simon. Pinalubusan na metida. Ngem ni Ibet ket saan pay nga nagpakada. Pagaayat ko met manong ko gaputa saan pay lang nga may sina. Tipat-patgek nga babae. Iriday di ang undaway. Tinulungan nak nga nangipakni kariti na usar. Pakiramanan digiti saan niya na nakan nga naluto. E dinto nga ni Simon, sumrega ko niti kwartok manong Frank kasla maulawak. O sige. Sumrek ka nga ro din ta, itarimaan mi lang dito eh. O sige ipag, tulungam ni mga Franco kinunana nga inyisem ket timmanawen. Bayat gay tartarimaan mi digiti nausar. Idadda kami pala yung itinuan. Di tamanong nga mabuybuyugan latatin na rako ken innagek. Wen kabsat ko. Mabuybuyugan latati innarakop ken innagek nga kasla di masebsiban tinabara unay arik nami karigi agundaway. E di may tarimaan mi digitoy kabsat agawid akon. Kasanor ti pa nagawid mo ita kinunak. Agluga na ka iti tricycle ta nag-tricycle akmet ngem may ditoy. Ngem itulnog na ka. Itulnog na kiti balay ken pay sublikan to iti tricycle. Sige. Aguri ka nga rin tagpakadak ken ni Simon. Amangan ta, tiyak muna kita dak dito'y balay. Napanak nga ro diti kwarto ni Simon ket tinugtog ko. Kasin, itulnog ko lang ni Ibet apagbiitak lang. Pagsublik tumit lang sigud ti masadami nga tricycle amang isublikan niyak dito eh. Baka di mo nga adayo ti balay da. Adayo ti ili da, ti kabangibang te nga ili ken. Sentrumet ket di angem. Paano man ti 30 minutos mo. Sige kasin. Pagusto na kunda. Makadwak laeng ni Ibet. Kinunak. Saan niya di ka palubusan? Ngem tako na mga agal adisto ka. Saan mo ibagbaga nga agal adisto ka? Gaputa adayo ti ayanda. Kaya nada ka di pang hire mo iti tricycle. Ada ti imbating nga kwartak. Inted ko ti 5,000 kaya ni tatang ni papang mo tapno maited ka datatang ken ninanang ko din to nga nang ibati akti nasrok a 2,000 pa eh. So nga ada ti kwartak. Kinunak. O sige. Pagunyan nak to no sumangpit ka. Kinunana ket inrikep nan ti kwarto na pagaya. Adda kami ti unek ti tricycle. Bayat nga agtartaray. Saan ko pa yung kayat ti agawid? Sa dinor ti papanam. Kinunak. Kaya't ko kadwa ka pa eh. Kinuna ni Ibet. Pagayam ko kasla nagalangugan dahil nga balikas na kanyak. Aging nga kinasaritak ti tricycle driver ket kinunak nga idisaag na kaminto ni ti sentro. Sentro ti ayan mi nga ili. Isu nga ron tinatungpal manong. Idiadda kami ti sentro ti mais ti ili. O, sa dino ti kayat mo papananta. Kayat mo nga aginom tapay. Kinunak. Saan? Kayat ko ti agpasya-pasya. Kinaping agpasya-pasyar tapay laeng ketrabiin. Asapon nga gawid kan. Apay, di nakading kayat nga kadwa. Kinuna nakabsat sa naksinalabay. Dita kabsat ko nga sa bali manen, tinaganda rin di panunot ko. Wen, masulisog akon. Jakon maigawid ti bagik, bayat nga nakasalabay ni Ibet kanyak. Agingga nga inbagak nga, o sige, agkuyog tapay lang aron. Nang para kiti tricycle, manong Robert. Edita makalugan ni Ibet iti tricycle, sininyasak ti tricycle driver, nga ipan na kami ti maysa nga hotel.
When kabsat ko sa anen nga kabalinan nga sebseban tinepnep, ti marikriknak nga kinabaray ti bagi kiti daydi agundaway. Saan met nga nagkedked ni Ibet? Iti serek ko iti maysa nga nalami isa kwarto, Manong Robert. Ket iti uneg ti nalami isa kwarto, ditan nga napasamak. Ti saan ko marumbe nga mapasamak. Ti arapap ko itay nga pan nakaikot ko ken ni Ibet. Nakadasaren ti makan. Wen kabsat ko. Nakabuyang-yangin ti nakapudpudaw nga pamagi ni Ibet. Ket ditan nga inaramid ko ti amin nga amok. Tapnon ti kasta maragpat ko ti kalikagom. Tiriknak, Manong Robert. When nagpabusoy ni Ibet nga madamay sa nga nadiskubre kiti daydi agundaway, huston sakit di tinagbalin nga ba, padamag kanyak ti kasinsing ko. Nga ni Ibet kita dun di kiti naglabas keng kwa na lalaki. Saanin nga birhen, ti babae nga ipatpatig ko pagayam ko. Nupay kasta inatiw ko, daydi nga pan nakadismaya bawayan iti. Balikas nga kastoy. Ti virginity takit saanin nga napatig. Saanin na napatig ti kinabirhen ti maysa nga babae. Basta may maysa ti amok. Patpatgek ni Ibet kita mo kapatpatgek nakmet. Amok nga kayat nakmet gaputa. Impabusoy na ti kinababae na kanyak. Dayta idi ti adday ti panunot ko. When numang dupduprak iti naduktalak nga saanen nga birhen ni Ibet, Manong Robert. Papagayam san tayo nga mailipas nga ibasa, teto'y surat ni pagayam tayo Franco. Padaanan nyo, anyan to ti pagbanagan ti relasyon da Franco ken ni Ibet, papagayam. And doon nubigat ituloy tayong ibasa, teto'y surat ni Franco. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwak ni Mark Francis Paulino Agustin, iti technical control. Ibatimin ti napala, winon naptali na ay nga malem ti Martes tayo amin na sa pada, agyaman kam tingay panagbuya, kin panagdingay di programa Tina Palabas. Tina Palabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas sa nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tina Palabas.